Indonesia is one of the biggest Islamic or Muslim country. And was there a war in Indonesia? Indonesia did not become Muslim by a war. Malaysia did not become Muslim by a war. Assalamualaikum dan salam persaudaraan. Oke guys, gila banget. Muslim Indonesia bikin orang Eropa gemetar parah. Sampai takut buat hadapin ini. Jadi apa di sebalik video ini? Yuk kita simak dulu guys. Indonesia is one of the biggest Islamic or Muslim country. And was there a war in Indonesia? Indonesia did not become Muslim by a war. Malaysia did not become Muslim by a war. بأي معركة انتصرت؟ أنا أقول لهم من هو الفاتح البطل الذي فتح أندونيسيا؟ من هو؟ ما فيه. أندونيسيا لم تفتح بمعركة. Buddy, what do you want to tell the world about Indonesia and Islam? It's a very good place if you want to be a Muslim. Like everyone's like, some people are bad, some people are nice, but Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Pernah nggak kepikiran kenapa banyak orang Eropa justru merasa gemetar ketika berhadapan dengan Muslim Indonesia? Bukan karena jumlahnya yang besar semata, tapi ada sesuatu yang lebih dalam. Mereka melihat bagaimana Muslim di Indonesia punya kekuatan spiritual yang nggak bisa digoyahkan, meskipun hidup di tengah perbedaan yang luar biasa banyaknya. Bayangin aja, di sebuah negara yang penuh keberagaman, Muslim Indonesia tetap mampu menjaga persatuan, tetap rendah hati, tapi di saat bersamaan punya keyakinan yang kokoh banget. Itulah yang bikin orang luar sering kaget karena mereka terbiasa melihat Islam distereotipkan keras di media barat. Tapi di Indonesia justru tampil hangat, bersahaja, dan punya energi yang bikin bulu kuduk merinding. Hi, it's Easy Russian. Indonesia is the biggest Muslim country in the world, and even at the car parking, you can find a prayer room. Prayer room, комната для молитвы. Prayer room, комната для молитвы. Sign up for more Russian words. How do I respond to someone when they say Islam was spread by the sword? We tell them, simply look at Indonesia. Indonesia is one of the biggest Islamic or Muslim country. And was there a war in Indonesia? No, it was simply Muslim tradesmen that showed their characteristics, and the whole country, subhanAllah, eventually through time became Muslims. Indonesia did not become Muslim by a war. Malaysia did not become Muslim by a war. There were Yemeni traders who went, businessmen, who did not speak the language to begin with. But how the Yemeni traders treated the Indonesians, the people saw this and they became Muslim. In Malaysia, if you ask the locals there, they'll tell you that there were 6 people, only 6 people who came to Malaysia. We as Muslims were not doing our job. We're not doing our job when it comes to giving the message of Islam. I say this to myself first and then to you, that our responsibility as Muslims to give the message of Islam is not being done. The legacy of the Prophet ﷺ was not to collect wealth, was not to make a name for yourself, but rather the legacy of the Prophet ﷺ was to connect the people back to Allah subhanahu wa ta'ala. Very simple. It was to call the people to Allah subhanahu wa ta'ala. This is the legacy of the Prophet ﷺ. And this is the legacy that every single Muslim, according to their capacity, should follow as well. As you walk on earth, my brother, my sister, you are a witness to show the people that the message of Allah subhanahu wa ta'ala continues on within us. Where are you from? I'm from... Oke guys, tadi itu betul lah, Indonesia mempunyai lebih kurang 700 etnis suku kaum. Jadi wajar saja Indonesia ini dijadikan salah satu negara contoh yang mengamalkan demokrasi kepada rakyatnya. Walaupun mayoritasnya adalah Muslim,
dia penduduknya, tetapi dari segi toleransi, dari segi demokrasi yang mereka amalkan itu tidak menindas mana-mana kaum. Malahan ke semua suku kaum etnik yang ada di Indonesia begitu banyak sekali, sampai ratusan ya, lebih kurang 700-800 suku kaum itu hidup dalam keadaan aman dan harmoni. Di mana ada di dunia ini guys yang etniknya melebihi 700 suku kaum tetapi hidup dalam aman dan harmoni, damai, sejahtera? Hanya di Indonesia. Itu yang sepatutnya mereka pelajari daripada Indonesia ini. Negara-negara Arab lah terutamanya. Balik-balik perang. Tidak pandai aman-aman. Tapi dia punya suku etnik sana paling pun hanya Arab. Berapa saja, mungkin adalah sedikit yang daripada Eropa, Afrika. Tapi di Indonesia ini 700 suku kaum itu tetap mereka bersatu dalam Bhinneka Tunggal Ika. Contoh sepatutnya Indonesia ini pada negara-negara lain. What? I'm from Bojong. Bojong? Yeah, Bojong. In Korea? Near Korea, near. Talk me in your country. Bojongde is a good place for tourism. No, talk your country. You Muslim? Alhamdulillah, I'm Muslim. You? Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. How are you, brother? Good. What's your name? Gibran. Where are you from, brother? Indonesia. Buddy, what do you want to tell the world about Indonesia and Islam? It's a very good place if you want to be a Muslim. Like everyone's like, some people are bad, some people are nice, but that's how it goes. Amazing. And you're saying in Tokyo it's a great place to be a Muslim, or Indonesia is a great place? I mean, in Indonesia, no, you don't get stared at. Like sometimes in the trains, like sometimes people with hijabs, they can see that you're Muslim. Sometimes they get stared at. Some people are just nicer. So yeah, it's like that. Wow, those are very wise words. I really appreciate you sharing that with the world, brother. Thanks. How old are you, sir? 11. 11. Wow, but you speak like you're 22. You speak like a very wise man. Wow, very impressive. Thanks. So nice to meet you, brother. I wish you all the best. Peace be with you, brother. Show me your favorite snack, man. What's your favorite snack? This. Those ones? Yeah. The Bebeto spaghetti? Yeah. Can I buy you a bag? No. Oh, I have to. You've been so nice to me. I'm gonna buy you a bag, buddy. There you go, man. There's your blue spaghetti. Sumpah ya, beberapa kali umroh nggak diragukan lagi. Orang Indonesia itu yang paling sopan, paling nggak pernah sikut-sikut, nggak pernah pada main fisik. Kalau orang Indonesia, pokoknya in general very sopan banget ya, kayak budaya biasa lah, nggak pernah sikut-sikut. Terus kalau ada orang sujud apa sholat gitu ya udah diem aja, nggak dilewatin. Pokoknya top lah kita, tata keramanya sangat diperlukan di tanah suci. Mungkin yang buat umroh ngerti kan apa yang gue omongin. I am in Indonesia, the largest Muslim country in the world with over 200 million Muslims. But here I am at a massive Jesus Christ statue overlooking the city of Toraja. So Toraja is a city in Sulawesi in Indonesia, di Toraja, and the majority of di people Sulawesi. here are actually Christian. They also follow a old set of beliefs known as Aluk Todolo, which is an interesting set of beliefs, and a lot of those beliefs come with the afterlife. So when someone from Toraja gets sick or gets deceased, then they actually have some interesting ceremonies that need to take place, and the main one being that they need to sacrifice 6 buffaloes in order to be guided to the afterlife. So these buffaloes are sacrificed. If you're wealthy, it can be up to 50, 60 buffaloes, and some of these buffaloes range between $1,000 up to $10,000 and it is necessary to do that to be guided to the afterlife here in Toraja. So that is why we have a massive Jesus Christ behind us, and he's taking care of the city of Toraja. تعداد سكان أندونيسيا 280 مليون. Jumlah semua negara Arab, populasi di Indonesia itu بأي معركة gila. انتصرت أنا
أقول لهم من هو pertempuran mana yang menang? Dia adalah pahlawan penakluk yang menaklukkan Indonesia yang ada dalam dirinya. Indonesia tidak ditaklukkan oleh pertempuran. Saya membukanya untuk pedagang muslim dengan media dan moderasi mereka menjual dan membeli dengan satu ceramah bahwa orang beriman. سمحا إذا باع سمحا إذا اشترى سمحا إذا اقتضى سمح سهل وسط ميسر انتشر الدين اليوم في أكبر دولة إسلامية في تعداد السكان بالوسط والوسطية بالاعتدال الذي جاءت به الشريعة الإسلامية ولذلك المؤمن هين لين كما قال صلى الله عليه semoga beserta keluarga dan sahabat. Disinilah letak kekuatannya. Muslim Indonesia bukan cuma tentang ibadah, tapi juga tentang cara hidup yang sederhana, gotong royong, dan penuh kasih. Itulah alasan kenapa banyak orang Eropa sampai segan, bahkan takut berhadapan dengan kekuatan ini. Karena mereka sadar kekuatan terbesar bukan senjata, bukan kekuasaan, tapi iman yang menumbuhkan keberanian dan persatuan. Oke guys, mereka datang dengan penuh rasa percaya diri. Di benak mereka selalu jadi simbol kekuatan sebenarnya, kemajuan dan keberanian. Tapi begitu berhadapan dengan lautan manusia muslim di Indonesia dengan semangat iman dan persaudaraan yang begitu besar sekali, mereka justru terdiam dan gemetar. Apa yang membuat mereka takut bukanlah senjata, bukan juga kekerasan, melainkan kekuatan hati yang bersatu dalam keyakinan mereka itu sendiri. Inilah yang membuat dunia kaget bahwa umat muslim yang ada di Indonesia bisa berdiri begitu kokoh, rapi, dan kompak dalam satu suara. Bayangkan 280 juta ya, dari masjid, jalanan, sampai ke mana-mana pun. Gema, takbir, dan doa menyatu jadi satu. Dan ketika dunia menyaksikan itu semua, banyak yang akhirnya sadar bahwa kekuatan terbesar umat bukan pada jumlah, tetapi pada persatuan dan keikhlasan itu sebenarnya. Maka jangan pernah meremehkan negara kaya Indonesia. Jangan pernah pandang rendah umat muslim di Indonesia, karena mereka bersatu ya. Karena mereka walaupun berbagai suku, kaum, dan etnik, ada ratusan, tetapi mereka bersatu di bawah Bhinneka Tunggal Ika. Itulah Indonesia. Kuat bukan karena senjata, tapi karena jiwa-jiwa yang selalu berdiri tegak bersama Tuhannya guys. Jadi sampai di situ saja video pada kali ini. Mungkin kalian punya pandangan pendapat sendiri, kalian boleh komentar di ruang kolom di bawah. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.